He pou o te hapori Māori o te Raki Paewhenua me te Ope Tauā Moana. Kua hinga a Kairo Bert McLean e 78 ngā tau, ko te mate i roa nei e whawhaihia ana e ia ko te mate pūkahu kakā. Ko ia tētahi āwhina nui i te whakatūtanga mai o te marae o te Ope Tauā Moana i te pūtake o Maunga Uika. He tangata hoki i ngākaunui ki te reo Māori tae atu rā ki te Kura Kaupapa Māori o Te Raki Paewhenua. Anei rā te pūrongo Maimai Aroha a Te Ōkiwa McLean. Ko Ngāti Heramana o nāianei e whakatau ana i a Ngāti Heramana ka ngaro nei. Ko hinga te tōtara o te wao nui a Tāne. He has served us well, he has put us on a great solid foundation for our continued integration of te ao Māori into the Royal New Zealand Navy. Nō te rā nei tau atu ai te toka tū moana o Ngāti Heramana arā a Kairo Bert McLean ki tōna marae o Te Tauā Moana. Ko ia tonu tētahi i kōkiri i te tohe kia tū te marae nei. One of the main reasons why we needed this marae was so that we had an opportunity to farewell our sailors properly, not just take them to their homes, we had an opportunity to farewell them. So in this sense, um, the family allowing uh, Matua Kairo to come here and, and lie with us uh, over the next couple of days is basically his dream coming into practice. Ko ia te pou tokomanawa i tū ai te Kura Kaupapa Māori o Te Raki Paewhenua, ko ia hoki te tumuaki tuatahi, tae rawa ki te poari whakatū i te wānanga takiura. He was a good man, he did a lot of things, hei, ko tāna mahi ki waenganui i te iwi whānau o Te Raki Paewhenua. Me nā Heramana Tawhito. Kī pohapoha ana te whare i te mahi a te tangata i whai wāhi ki te koroua nei. E rongo ana ōna hoa heramana nō mua i te mamae, hoi, e kore e warewaretia ngā wā o te ngahau. Mostly socially down the esplanade that we had many, many happy days down there during the six o'clock closing and yeah we We will remember those days. 78 tau te pakeke o Kaero ka ngaro nei i te mata o te whenua, engari he aha tana ōhākī? His legacy will live on in this marae as as one of the the key key members of our ex-sailors that fought to ensure that we had a marae here. Every sailor in our navy has a place to come here and that's a pretty strong legacy. Moe mai rā, takoto mai rā e te rangatira. Ka takoto te tūpāpaku ki te taua moana marae, ā, ka hiki papā ki Mātaatua ki Rotorua hei te ata o te Wenerei. Ka mutu ka tanumia ki Kauae urupā hei te Taite. Te Okiwa McLean, Te Karere.